ចាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូបន្តទៀតគឺយើងតកតងជាមួយនឹងមេរៀនខ្យល់ដដែលចាចំណុចទីមុនយើងបានសិក្សាអំពីសមាសភាពខ្យល់ចាយើងថាខ្យល់អាចបង្រួមបានខ្យល់អាចបង្រួមបាននៅក្នុងដបអញ្ចឹងហើយនឹងតកតងជាមួយនឹងខ្យល់មានម៉ាស់ជាដើមលក្ខណៈអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងបន្តសិក្សាពីលក្ខណៈរបស់ខ្យល់បន្តទៀតនៅចំណុចបន្តចាសូមបន្តជាមួយនឹងខ្ញុំចាថ្ងៃនេះយើងសិក្សាពីលក្ខណៈរបស់ខ្យល់មួយតកតងជាមួយនឹងថាខ្យល់អាចពង្រាវបានចាពង្រាវយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងជាធម្មតានៅពេលណាដែលយើងយកខ្យល់ទៅបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពក្រោម0ខ្លាំងមែនទែនចានេះជាឧទាហរណ៍របស់ខ្យល់នៅពេលដែលគេបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពទៅគេអាចបានដឹងថាគេទាញយកអុកស៊ីសែនហ្នឹងចេញមកបាននៅក្នុងសីតុណ្ហភាពប៉ុណ្ណេះគឺដក183ចឹងទៅអញ្ចឹងគឺមានន័យថាគេយកល្បាយខ្យល់ហ្នឹងទៅបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពបន្ទាប់ពីបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពហើយគេនឹងទៅត្រង់យកណាliquid ចា liquid ហ្នឹងគឺអុកស៊ីសែនរាវណា liquid អុកស៊ីសែនរាវហ្នឹងគឺនៅសីតុណ្ហភាពដក183អង្សាសេអញ្ចឹងនៅពេលដែលដល់សីតុណ្ហភាពនេះគឺគេចាប់ផ្ដើមយកធុងទៅត្រង់ហើយព្រោះបាទដឹងតែសីតុណ្ហភាពនេះគឺដឹងតែមាន liquid oxygen ហ្នឹងគឺវារាវដល់ពេលបន្ទាប់មកទៀតគឺដើម្បីបានខ្យល់ដើម្បីបានឧស្ម័នមួយទៀតដែលគេហៅថា liquid nitrogen គឺត្រូវទៅត្រង់ឬក៏ទទួលយកលទ្ធផលទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺត្រង់យកលទ្ធផលនៅដកសីតុណ្ហភាព195.8 អង្សាសេចាជាហូរហែអញ្ចឹងយើងឃើញថាឧស្ម័នទីច្រើនគឺវាបានរាវនៅពេលដែលគេបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពវាទៅក្រោម0ប៉ុន្តែមានឧស្ម័នមួយដែលពិសេសណានៅពេលដែលគេបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពវាទៅក្រោម0គឺវាបែរទៅคล้ายទៅជាកកទៅវិញណាគឺក្នុងនោះគឺ CO2 ចាគឺឧស្ម័នកាបូនិកចានៅពេលដែលបញ្ចុះសីតុណ្ហភាពទៅគឺកកទៅដូចជាទឹកកកអញ្ចឹងចាគឺនៅក្នុងការពិសោធន៍ខ្លះមួយចំនួនឃើញបានគេលើកយកមកសិក្សាដែរគឺ dry ice អញ្ចឹងគឺ dry ice ហ្នឹងគឺជាឧស្ម័នកាបូនិកដែលកកនៅដកសីតុណ្ហភាព 78.5 អង្សាសេអញ្ចឹងដើម្បីផ្ទុកនៅឧស្ម័នទាំងឡាយដែលមានសីតុណ្ហភាពទាបក្រោម0ដល់ត្រជាក់នេះគឺគេធ្វើធុងដ៏មានសុវត្ថិភាពណាដើម្បីផ្ទុកដែលធុងនេះគេផលិតមកគឺសម្រាប់ដាក់ពពុះឧស្ម័នរាវនឹងតែម្ដងចាអញ្ចឹងចូលដល់ចំណុចបន្ទាប់តទៅនឹងលក្ខណៈរូបនិងលក្ខណៈគីមីអញ្ចឹងយើងចូលដល់ឧស្ម័នអាសូតអញ្ចឹងអាសូតមានលក្ខណៈរូបដូចតទៅណាចាវាជាប្រភេទលោហៈដែលគ្មានពណ៌ហើយគ្មានក្លិនទេចាបើយើងមើលទៅក្នុងតារាងភូតគីមីយើងឃើញថា atomic number របស់វាចំនួនម៉ាស់មួយអាតូមរបស់វាគឺ14ក្រាម.0067ចាហើយនឹងមានចំណុចអេឡិចត្រូកាទីវឬក៏ដង់ស៊ីតេហើយមានចំណុចរំពុះចាសូមអានព័ត៌មាននៅខាងស្ដាំដៃនេះមកគឺតកតងជាមួយនឹងចំណុចរំពុះចាអញ្ចឹងអាសូតពុះណាចានៅពេលដែលដកនៅក្រោម0ណានៅក្រោម0ចាអញ្ចឹងដូចគឺជំរាបជូនបានមិញអញ្ចឹងគឺមានន័យថាឧស្ម័នមួយចំនួននៅពេលដែលដាក់សីតុណ្ហភាពក្រោម0គឺវាធ្វើឲ្យរាវចាចឹងលក្ខណៈគីមីរបស់វាយ៉ាងម៉េចទៅវិញអាសូតហ្នឹងគឺលក្ខណៈគីមីរបស់វាគឺវាជាប្រភេទឧស្ម័នដែលងាយធ្វើប្រតិកម្មមិនងាយធ្វើប្រតិកម្មជាមួយជាតិអតិចទេហើយវាចាំបាច់សម្រាប់រុក្ខជាតិដើម្បីបង្កើតប្រូតេអ៊ីនចាតាមរយៈរស្មីសំយោគចាជាប្រភពនៃការប្រើប្រាស់ក៏ផលិតអាម៉ូញ៉ាចាដោយសារអាម៉ូញ៉ាវាជាសារធាតុមួយដែលយើងត្រូវការចាំបាច់សំខាន់បំផុតណាថាសំខាន់យ៉ាងណាយើងចាំតែមើល slide បន្តអញ្ចឹងដូច្នេះហើយទៅគេត្រូវការអាសូតជាច្រើនដើម្បីពីផលិតផលផលិតទៅជាអង្គធាតុប្រកបដើម្បីផលិតអាម៉ូញ៉ាដើម្បីប្រើប្រាស់អាសូតនេះនៅក្នុងវិស័យវិទ្យាសាស្ត្រចាដូចជាការរក្សាថ្នាំពេទ្យឬក៏រក្សានៅសម្ផស្សភិក្ខុសំណាក់ក្នុងការធ្វើតេស្តផ្សេងៗអញ្ចឹងចង់ដឹងច្បាស់យើងទៅមើលវីដេអូមួយនេះ អ
ចាការប្រើប្រាស់នៃឧស្ម័នមីរ៉ូសែនឬក៏អសូត Nitrogen makes up approximately 78% of the air around us. In this lesson, we will learn about nitrogen, its properties, and its real-life applications. Nitrogen is a colorless, odorless gas at standard ambient temperature and pressure. Nitrogen is extracted from air using liquefaction and fractional distillation. These processes are explained in another lesson. Atmospheric nitrogen is naturally fixed or reacted to form a compound into soils by lightning or certain types of bacteria. Nitrogen is an essential element in the structure of proteins and DNA, but plants cannot obtain it from the air as the nitrogen-nitrogen triple bond is very strong, so it has to be fixed into soils. This is a part of a much larger and important nitrogen cycle, as explained in another lesson. We will first discuss the uses of nitrogen as a gas. Nitrogen gas is used in the Haber process for the industrial manufacture of ammonia. Ammonia is an important starting material in the production of nitric acid, fertilizers, pharmaceutical products, and explosives. For certain chemical and industrial processes, an unreactive atmosphere may be required. This means that the reaction conditions must be made to be oxygen-free. This is because unwanted oxidation reactions may occur or oxygen may bind to certain substrates and prevent a reaction from happening. These reactions are conducted under a nitrogen or argon atmosphere. Nitrogen is cheaper than argon and more readily available and would therefore be the choice atmosphere for industrial chemists in such scenarios. The next time you purchase a bag of chips or crisps, notice how the bag is rather puffy. The gas inside the bag is actually nitrogen. As much oxygen as possible is removed, so to prevent bacteria from growing, thereby increasing its shelf life. In fact, nitrogen is very important in the packaging of many food products, from fruits and vegetables to processed foods such as your bag of chips or crisps. Without it, spoilage will occur much quicker, leading to increased waste production. A method to separate compounds on their volatility is called gas chromatography. This is done by flushing an inert or unreactive gas through a provided sample injected in a gas chromatograph. This gas can be helium or nitrogen. Nitrogen is the gas of choice for this technique because the supply of helium on Earth is dangerously low, and as a consequence, its market value has significantly increased. Liquid nitrogen also has many real-life applications. Nitrogen boils at minus 196 degrees Celsius, so you can imagine how absolutely cold nitrogen is. Now you may wonder, what is the use of something that is so cold? Some industrial reactions are highly exothermic, and liquid nitrogen is used to cool down such reactions. Liquid nitrogen is also used to preserve many biological specimens, such as blood and tissue samples. Therefore, it plays an important role in scientific research. It is also used in the medical field to remove warts and other skin abnormalities. The wart is frozen by applying liquid nitrogen, and it is then safely removed. This is called chirotherapy, where chiro is used to describe very low temperature conditions. Research studies conducted at very low temperatures is called chirogenics. ដូចជាអត់មានអីទៀតទេយើងបញ្ចប់វីដេអូយើងត្រឹមនេះហើយយើងទៅបន្តនៅមេរៀនយើងទៅមុខទៀតចាអញ្ចឹងចំណុចបន្តទៀតគឺយើងបន្តទៅ slide បន្តទៀតចានិយាយពីអុកស៊ីសែនណាចាអុកស៊ីសែនជាឧស្ម័នគ្មានពណ៌ហើយជាឧស្ម័នដែលគ្មានរសជាតិគ្មានក្លិនហើយមានដងស៊ីតេធំជាងខ្យល់ អ
វិជាអលោហៈមានចម្លងកម្ដៅឬក៏អគ្គិសនីបានមកពីធ្វើការរស្មីសំយោគរុក្ខជាតិធ្វើរស្មីសំយោគបញ្ចេញអុកស៊ីសែនចាអញ្ចឹងបានអុកស៊ីសែនមកមនុស្សជាអ្នកស្រោបឬឲ្យមនុស្សវិញដកដង្ហើមចេញទៅបាន CO2 ហើយរុក្ខជាតិជាអ្នកស្រោបវិញចាហើយនេះជាលក្ខណៈគីមីរបស់អុកស៊ីសែនចាអុកស៊ីសែនជាប្រភេទឧស្ម័នដែលសកម្មបំផុតវាធ្វើប្រតិកម្មអុកស៊ីតកម្មជាមួយលោហៈមួយចំនួនដែលចាំបាច់សម្រាប់ចំហេះហើយទ្រទ្រង់ចំហេះនិងដង្ហើមហើយប្រើប្រាស់សំទោសនិងប្រើប្រាស់ទៀតគឺត្រូវបានសំយោគតាមរស្មីសំយោគចាអញ្ចឹងគេប្រើអុកស៊ីសែនធ្វើអីខ្លះមានចំណុចវីដេអូមួយទៀតចាIn this video, we're going to investigate the properties of oxygen. Oxygen has atomic number 8 and is found in group 16 of the periodic table. It has the chemical symbol O. Oxygen is of course a gas. It has no smell, colour or taste, but without it, we as humans would not be able to inhabit it. When cooled to very low temperatures, it will form a liquid and a solid, which are both A. Oxygen makes up 21% of the Earth's atmosphere. It has taken many millions of years to make up this composition. Today's atmosphere seems to now have the perfect balance. You may want to check the history of the atmosphere for more details about this. Oxygen is used by the human body in a process called respiration. Take a deep breath in. Hold it for a few seconds. The air that enters your body is needed and releasing energy. This enables cells to function and our bodies to survive. As you breathe out, air now contains roughly 4% less oxygen than when you breathed in. This has been replaced by another gas called carbon dioxide. The oxygen in the atmosphere also affects our lungs in other ways. It reacts chemically with a number of other materials. Oxygen will combine with reactive metals to form metal oxides. This is called corrosion. Most metal of aluminium as a choice of construction material. Iron 3 oxide is formed when iron reacts with water and oxygen, and this is not useful. You will notice which breaks off as the oxide is built up and keep it strong. Oxygen can be produced in the lab by the chemical decomposition of hydrogen peroxide. If the Earth's atmosphere consisted of 30% oxygen rather than 21%, forest fires would start with lightning and would never go out. Life as we know it would be impossible. Chẳng nhưng mình to tiếp cũng ai thật về dưới nhưng chỗ đó chừng nào mùi tiết tại tôi thì mình lại còn nào đi mùi đá được bao Usman carbon dioxide carbon dioxide tôi pra trong bạch phần rạp ở cái chia trong các cơ để tôi dùng vô hay bị áp tôi trong hai mình còn hai tế hay trong cô xem mặt kiệt carbon trong hai để ban một cái mặt kiệt carbon cho ban bằng cả tôi chia carbon dioxide đây hai bằng to tiếpគឺឧស្ម័នកម្រចាពីប្រភេទឧស្ម័នដែលអសកម្មហើយមិនប្រតិកម្មជាមួយទឹកដតេទេដោយសារតែយើងមើលវានៅក្នុងបរិមាណគួបគឺមានន័យថាអេឡិចត្រូននៅជុំវិញរបស់វាគឺឆ្អែតអស់ហើយអញ្ចឹងវាអត់បាច់ទៅវាប្រតិកម្មជាមួយអ្នកដតេទេគឺអត់មានតែម្ដងចា
ចឹងចូលដល់ការធ្វើអត្តសញ្ញាណកម្មនៃឧស្សាហនៅក្នុងខ្យល់ចាចឹងដោយសារពេលវេលាមានកំណត់យើងចាំទស្សនានៅវីដេអូបន្តទៀតតកតងជាមួយការធ្វើអត្តសញ្ញាណនៃឧស្សាហជាមួយនៅក្នុងខ្យល់ចឹងយើងចាំជួបខ្ញុំនៅវីដេអូបន្ទាប់ចឹងថ្ងៃនេះយើងប៉ុណ្្នឹងសិនហើយ